Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg viv ncaus sawv daws yom. Ntawm no kuv yog Nkauj Xia Xeem Vaj yom. Hnub no kuv yuav los hais txog ntawm hais tias muaj ib co phooj ywg thiab ib co viv ncaus kom kuj sau ntawv rau kuv hais tias xav paub hais tias ib yam tias yus laus lawm na yom, yus laus yus muaj hnub yug li 35 ham li 50 xyoo rau sab saud lawm na, es yus yuav ua li cas, yus yuav tsab li cas, yus hnav khaub ncaws li cas es yus thiaj li saib zoo li tus neeg tsim txiaj. Es ib yam hais tias tej tug mas nws yus muaj txiv yom, yus tus txiv lossis yog yus tus hlub na, es nyob ntawm yus ib sab na, tej thaum nws kuj hais li yus tas li thiab nws pheej cem yus tas li hais tias ub koj ua li no xu siab dhau lawm kuv txaj muag nrog koj ua ke na yom. Ces kuv yuav los hais tias txawm yus laus lawm los yus yeej los xam maj muaj xa nim tau yom, yus muaj xa nim yus muaj style ntawm tus neeg laus na. Ces qhov no ces kuv tsuas yog yuav los hais rau es peb cov viv ncaus uas tus uas tseem tsis tau paub hais tias yuav tsab li cas, yuav hnav khaub ncaws li cas, yuav ua li cas no yom. Ho xam lab tus thiaj nws paub lawm no ces thwm hais tias nws yog ib tug neeg es nws ua raws nws txoj kev nyiam thiab nws txawj txawj tsab lawm ces qhov no ces tsis hais txog li os yom. Ces tam sim no ces yuav los hais txog rau tus es tseem tsis tau paub hais tias yuav tawm xeev khoom na, yus yuav lawm tuaj yuav tsab li cas kom yus yog ib tug neeg es lawv saib kom yus yog ib tug poj niam uas tsim txiaj na yom. Qhov no kuv muaj li ob technique xwb na yom, ob technique ntawm no. Qhov ib ces yog lawv hais tias txoj kev zoo nkauj sab nraud na, lawv hais tias khuam ngam phai noj no yom, phai noj no ces xws li tej yam khaub ncaws uas rau yus hnav yom, khaub ncaws hnav yom, khaub ncaws hnav kas teej kais no na yom. Kas teej kais no mas koj yuav tsum yog ib tug neeg es ib yam tias koj paub kas lam theb xam thiab yom, hais tias koj yuav mus qhov no koj yuav tsum hnav li no yom, koj yuav mus qhov tod koj yuav tsum hnav laj xa nam li no no na yom. Ces thiab koj yuav tsum lwaj cov xwm phaj ib yam tias nws muaj xim xas, koj tsis txhob xav tias yus laus lawm es yuav tsum hnav ib yam pog laus, nws kuj tsis yog li ntawd yom. Tab sis mas nws yeej muaj ib co khaub ncaws ua rau nws mom xum yus lub cev yom, yus saib yus lub cev tias yus neeg qig taub, yus neeg siab los yus neeg yuag los yus neeg rog na yom, ces yus hnav raws li ntawd na. Yus hnav raws li ntawd ces thaum yus hnav tawm los ces yus thiaj paub tau hais tias o qhov no zoo qhov no tsis zoo na yom. Yus tsom iav yus yeej pom tau hais tias nws mom xum thiab tsis mom xum na yom. Qhov no yog ib qho yom. Qhov thib ob ces yog es yus tsab ntawm yus lub ntsej muag na yom, lawv tias kas teej naj na yom. Kas teej naj no mas yus yuav tsum tsab kom nws xum mas phas khuas xwb yom, yus tsis txhob muab tsab kawg pais rau qhov tias yus a nyuj ntau lawm na, yus a nyuj pas mas li 35 ham nce mus lawm ces thaum no ces yus muaj kab txoom ntau ntau lossis yus ntsej muag hiav hiav lossis yog hais tias yus ntsej muag ntsws lawm na, thaum no ces yus tsis zoo nkauj ib yam li qub, yus tsis zoo li cov me nyuam ntxhais qhov loj lossis hais tias cov hnub yug nws tseem me na. Ces thaum no ces koj yuav tsum tau, koj tsum tau teej tas mas lawv hais tas tam npais ib koj na yom. Koj tsis txhob yuav mus teej kawg nrhau lawm, yam tias tej tug mas nws, yus xuas yus yuav mus teej tau na, yus yuav tsum siv sij hawm na yom. Tej tug tsis txawj teej naj ces mus teej tau tej haj ntxwm xuas na yom. Ces tej thaum yus kuj teej tau ib yam yus lub ntsej muag ke ke, ua rau yus ntsej muag laus laus no, rau qhov tias yus siv hoos phwj ntau ntau ces ua rau yus lub ntsej muag laus laus, ua rau yus haj yam laus tshaj qub thiab ua rau yus lub ntsej muag dawb dhau lawm thiab yus caj dab dub dub tab sis lub ntsej muag ho dawb dawb no na yom. Ces zoo nkaus li lawv hais tias taub twg lawm na yom. Thaum zoo li no ces yus tus txiv lossis yus tus hlub ntawm yus ib sab na nws yuav xu xu siab rau yus ces nws pheej yuav hais rau yus hais tias kuv nrog koj mas kuv txaj muag dhau lawm, koj mas yog ib tug neeg uas tsis txawj tsab li no na yom. Ces tej tug ces nws yuav hnov los no tas li tas li ntawm nws lub pob ntseg na yom. Ces qhov no yog ib qho yuav kev khais na. Qhov teem naj no nws yog ib qho es xam khas tshaj plaws na yom. Es yog koj muab teem kawg pais, koj daim di ncauj no liab kawg pais ces lawv saib koj zoo li ib tug es lawv tsis yog poj laib yom, lawv hu niam poj laib no yom, rau qhov tias yus laus lawm na yom. Ces lawv saib zoo li yus yog ib tug niam poj laib lawm na yom. Ces qhov no ces yog ib qho yus yuav tau xav kev. Ho hais txog ntawm tus plaub muag na yom, tus khiuj na yom. Tus khiuj no mas yog ib tug xam khas tshaj plaws na, tej tug kuj tsis nyiam sau khiuj, tsis txawj teem khiuj na yom, tej tug na. Tab sis mas teem khiuj no mas nws tsis nyuaj, nws tsuas yog hais tias koj teem raws li koj tus khiuj, khoom khiuj xwb, hais tias koj tus khiuj zoo li cas ces koj teem raws li ntawd xwb. Tab sis yug pas cus pas tam sim no na, nws yog lawv pheej nyiam nyiam nws yuav mus, lawv mus xab khiuj na yom, mus xab khiuj. Mus xab khiuj no tsis yog hais tias tsis zoo yom, yeej zoo tshaj plaws yom. Xam lab tus twg nyiam xab khiuj los nws xab los yeej tsis ua cas, tab sis qhov no kuv hais phwj tus neeg tseem tsis tau xab khiuj es tseem tsis muaj khiuj es tseem cov tawm rooj es pheej nyuaj siab qhov es yuav teem khiuj na yom. Koj tsuas yog teem me me kom nws dub me ntsis kom raws li koj cov khiuj xwb thiab koj mus them. Yog koj tsis txawj them khiuj ces koj mus kom hab xwm xuas them me ntsis rau koj xwb ces koj tawm rooj ces koj ok lawm yom. Ces koj tsuas yog tsab me me rau kom lawv pom tias koj lub ntsej muag es nws tsis xob daj daj xwb na yom, es koj tsab pleev me ntsis lipstick thiab pleev me ntsis ntsej muag ntawd xwb ces koj yeej yog ib tug neeg es nws txim txiaj thiab koj hnav khaub ncaws kom nws zoo xwb na, ces thaum ntawd koj hab xav koj lub hum na, ces koj hnav khaub ncaws kom zoo xwb ces thaum ntawd ces koj yeej los yog ib tug neeg lawv saib kom koj yeej muaj xas nis li tus los yom. Qhov no yog ib qho xam khas thiab thaum es koj mus kev lossis yog tias koj vaas tus lossis koj zaum, nws hais theem bub kha li na, kas vaas tus na yom, es tias lawv yeej xav kej tag nrho na ces thaum ntawd qhov no yog koj xom cai no koj mam li los xwb xav thiab koj mam li los kawm ntxiv ib loj hais tias yus thaum es yus tsab tau lawm yus yuav coj yus tus cwj pwm ib yam li thaum yus tsis tsab mas kuj tsis yog thiab yom. Yus yuav tsum tau coj tus cwj pwm ib yam li tias yus nkag xeem khoom ces yuav tau coj yus ib tug cwj pwm, nws tsis zoo li yus nyob hauv vaj hauv tsev na yom. Es yus yuav tau ua raws li yus xas xas npais, yus yuav mus zaum li cas los yus zaum tau, yus yuav mus kev li cas yus mus tau li ntawd na yom. Nws zoo li no. Ces qhov dab tsi kuv muaj tuaj npej rau peb saib na yom, kom peb pom na, niaj hnub no na kuv tsuas pom ib tug tuaj npej es kuv yeej tiv tam nws tas li na, yog es dab tsi niam Pas Nis Yam Thoj Tuj na yom, nws yog peb tus pas thas pas thej na yom. Nws yog ib tug poj niam es nws zoo nkauj thiab nws lub hub yeej zoo ces kuv tsis kheev pom nws pleev ntsej muag yuav dawb paug lossis pleev dev ncauj liab ploog lossis yog nws tus khiuj na, yuav tsum sau loj npaum nkaus li ib tug kub twm, kuv tsis kheev pom li os. Nws yeej yog ib tug poj niam ua tuaj npej zoo tshaj plaws es kuv kheev pom los yom. Ces yog li ntawd peb sawv daws peb ko xam maj pom tau hais tias leej twg yog es txawm yus hnub no yus tsis yog nom yus tsis yog dab tsi los xij peem yom, tab sis mas yus yuav tsum tau kawm paub txog hais tias txoj kev nkag xeem khoom na yom, yus tau kawm paub nrog tus paub na yom, xeem peb tus me peb Pas Nis Yam Thoj Tuj na yom, peb yuav tau kawm paub na hais tias nws hnav khaub ncaws thwj kav lam thej xam nws coj nws zoo li cas na yom, peb yuav tau coj peb tus kheej ib tug cwj pwm kom thooj nws zoo li nws na yom. Qhov no yog ib qho es kuv faj cia yom. Ho qhov thib ob na yom, qhov thib ob ces yog es dab tsi lawv hais tias ความงามจากภายใน na yom, ภายใน ภายใน no mas yog nyob sab hauv yus tsis xam maj saib dua tas paub him yom. Li ntawd yog ntawm yus lub siab lub ntsws na yom, es hais tias yog yus zoo nkauj sab nraum no lawm luag twb muaj lo lus piv tau hais tias yus zoo nkauj sab nraum no ces neeg pom ces neeg nyiam os, tab sis yuav ua kom ib tug neeg twg hlub yus ces yog es yus tus cwj pwm lossis hais tias yus tus nij xais es yus txoj kev zoo nkauj sab hauv ua rau neeg hlub yus yom. Xeem yus tus hluas nraug lossis yog hais tias yus tus txiv yom, thaum nws pom yus nws nyiam yus, nws pom yus ntsej muag, yus pom yus hnav khaub ncaws zoo, nws pom yus lub es lawv hais tias yus lub hub na, kas teej tus thiab yus lub hub no nws yog ib qho cub dwm duj rau txiv neej es nws xom cai tshaj plaws yog qhov no yom, kom nws xav hais tias nws tus poj niam no mas yog nws tau nws zoo li no li no no ces nws mam li los xwb xav ntawm lub siab yom. Ntawm lub siab lub ntsws ces yog tias nws ok, yog nws tham lo lus, thaum sib hais lus es nws ho sib khaub thiab nws yog ib tug poj niam uas nws muaj lub laj lwm tswv yim zoo thiab nws txawj hais lus thiab nws paub siab paub qis yom, thiab nws yog ib tug poj niam uas nws paub ka lam thej xam hais tias qhov no khuam hais, qhov no tsis khuam hais yom, qhov no khuam mus, qhov no tsis khuam mus, qhov no es peb cov poj niam es yog tias peb cog 5 xyoo nce mus lawm na, pas xub kas peb kheev phaj qhov es yam li lawv hais tias yam es phem phem los peb phaj lawm, yam qhov zoo zoo los peb kuj kheev phaj lawm, ces nws ua rau peb hais nyaj nyaj yom, nws yuav xab laj dua cov ntxhais nws qhuav tsis tau txog 30 xyoo na, 35 xyoo na yom, ces qhov no yog qhov peb tau piaj, yog qhov peb muaj xa nis os. Yog yuav mus hais rau cov es poj nrauj poj ntsuam lossis cov tsis muaj txiv na yom, qhov no yog ib qho zoo es yog ib tug poj niam uas nws yuav ua tus qauv es zoo tshaj plaws es rau txiv neej caum nws na, txiv neej nyiam thiab txiv neej caum vim hais tias ib tug poj niam uas nws txawj hlub nws tus kheej thiab nws txawj tu cev thiab nws lub tswv yim zoo thiab nws txawj hais lus thiab nws txawj hais kiaj txhua txhua tus, ces qhov no ces yog ib tug poj niam uas txiv neej fais fam. Tsis hais tus txiv neej no yuav laus yuav hluas los nws yeej los nyiam tag nrho yom. Yog li ntawd yom, peb sawv daws peb yuav tsum tau los kawm paub txog hais tias vib thi du le tus ees, vib thi hab xav tus ees thiab yog tias yuav zoo nkauj sab hauv ne yus yuav pib caj cub twg yom. Hnub no koj tsis cam pes hais tias koj yuav mus kawm paub dab tsi ntau ntau los pheej tias koj ua yam ntawm koj xwb ntiag kom zoo tshaj plaws xwb, koj nrog leej twg hais lus los koj yuav tau xaiv lus hais ne yom, tsis yog hais tias yus yuav lam tau lam hais mus li ntawd na yom. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws yom. Yog li ntawd yus tus cwj pwm yus hais lus, yus tus cwj pwm yus coj thiab yus txoj kev xav na, yus txoj kev xav, yus xav zoo yus hais lo lus zoo zoo xwb ces lwm tus lawv yeej pom tau hais tias yus yog ib tug neeg es xum npum npej plaws yom. Hnub no na yog hais tias yus txawm yus yuav zoo zoo nkauj yus teej tus haib haib los yog hais tias yus yog ib tug neeg hais lus tsis zoo, hais lus saib tsis taus lwm tus lossis yog tias hais lus tsis paub siab paub qis, xav hais li cas los hais no na yom. Ces nws kuj yuav yog ib qho ua rau neeg nws tsis nyiam yus yom. Txawm yuav zoo nkauj npaum li cas los lawv saib yus txoj kev zoo nkauj ces zoo li yam tej niag dab tsi es nyob ntawm ko taw es dawm mus dawm los xwb na yom. Qhov no yog ib qho yus peb cov poj niam qhov xav yom. Qhov no kuv hais no kuv tsis maim khom tias kuv yog ib tug neeg yuav txawj hais lus npaum ub npaum no, tab sis mas kuv yog ib tug neeg kuv xav cas kuv hais li ntawd xwb os. Thiab kom kuv yuav hais no na kuv kuj xav los ntau ntau yam lawm hais tias kuv kas toom los tag lawm hais tias kuv khuam hais los kuv tsis khuam hais thiab no yom. Qhov no yog ib qho uas kuv phas nyas nyas tshaj plaws yom. Tab sis hnub no na nej tsis txhob xav tias yog kuv los qhia nej na, tab sis mas hnub no yog tsuas yog hais tias kuv txoj kev hais no kuv tsuas yog npeej pam thiab kuv qhia los tsuas yog tias kuv qhia nej yom, kuv qhia kuv tus kheej no yom, qhia ib co viv ncaus sawv daws uas nyob hauv Facebook no na yom, leej twg nyiam kuv los pab caum kuv thiab yom. Ho leej twg yog xav hais tias nws tsis muaj pas nyuj rau los tsis ua cas yom. Tam no kuv ua tsaug rau nej sawv daws uas nej twg tau nkag los mloog los thov pab kuj tiv tam rau kuv thiab yom, kuj like kuj huam cai rau kuv thiab na, es kuv thiaj li muaj lub siab lub ntsws coj los hais rau nej ntxiv toj toj mus na yom. Kuv kuj yog ib tug ntxhais uas kuv yog neeg thas mas das xwb, tab sis mas kuv nyiam nyiam hais lus ces kuv xav los hais rau saum huab cua no rau nej sawv daws tau mloog thiab sawv daws tau kawm paub hais txog ntawm peb txoj kev ua neeg uas peb ua dab tsi, peb cov poj niam uas peb muaj hnub nyoog ntau ntau na yom. Tam sim no kuv twb muaj 37 xyoo lawm na yom, tab sis mas yus yuav ua li cas kom yus haj xam yus a nyuj, tam sim no a nyuj nws tsis xam khab lawm, yug pas cub pas no nws yog yug uas lawv hais tias yus tus saib xyuas yus tus kheej na, leej twg saib xyuas tau leej twg tus kheej, leej twg ua tau ces tus ntawd ces kheem heev thiab tus ntawd tseem zoo nkauj na. Qhov no faj cia rau peb cov viv ncaus. Li ntawd kuv lus muaj li no xwb na, ua tsaug na, lwm hnub kuv mam li los qhia lwm yam hais tias vib thi hais tias peb yuav ua cas kom peb muaj xas nim na, kam yus hais lus na yom, kuv mam li los hais. Bye bye.